Puila 84 tin edisi lesson money puila 6 dulungui bo apno puila first time MDC bo member of district council bo khroksha ekdom kacham tini MDC tongmani bo belai ke borok kaham jate bat notin bo bui hai kuno herfer kurui bo prothom chi last point tini hado phani bang kok sai thango bo national minded abangui tini jeng belai ke kha khamjak bo tai bo tongma khamu bo ni gharu gni bo tai tin ma thikya jeng bono tam khainai jeng ishorno surinai boni plajate rest in peace te boni family rone bang jeng surinai jeng joto kha khamjak joto tin ti brasani leader rok anchal dol khainai rok joto kha khamjak bo prothom tin last point bo anchal dol khaini thango edik sedengya ai boro jeng tini kamakha boni mang belai ke kha khamjak te jeng tin surinai boni plani bagai te boni poribare jeng surinai আঞ্চলিক পার্টি Lama abo kata boni record boni bagai jeng belai ke kha khamjak tini aku proksa bo tongma khamu kintu jemoni rugi gena bo plai osusto jeng khanago ang bono he minister tongro bahino ang duibar paiga ani ব্যক্তিগত ভাবে ang bobai belai ke close ani kata khasuksa tongmani bo bana hamjago boni bagai tini ang belai khene bokha tongthogya ekmatro amon jeng tini boni plani ma jeng surinai